Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 23 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura gura hotár modé doñr doñr golot ókkol ór. Ónora ziíne niki bicí fet furani dekór, fet furani inor zoriya nuksan ódde yián ónora buzí loiyó. Ónora buzí loiyó. Buzíya kuwalaiyóre hami goródde óile buzí loiyó. Ducmone tuáñrar hotáttu faida hásil gorér. Toh, Rohingya hotár mazé uggúa hoóde, hoóde añáre nodóile anori dóijje, cíyaillaye kuñíror só faillé. Kuñíre só cíyale búk lage dé, ottót tuli tuli beggín hái félaiye. Baade zaiyóre kuñíre hoóde, hoóde omó só hoó, tor báin ain hoçé, tor nati ain hoçé, hoóde ekká hame giyé bála, hoóde dai óide, hoóde kuñíre hoóde toré saá. Halfara baicé toré dóijjo. Ere kuñíre dóijje thíke, kuñíre hoódde añáre nodóri anoli dóijje. 24 News hoódde uggúa BD, Bangladecór 24 News hoódde zendilla 24 hoiyé, éndilla 24 borabor. 24 mani 420. Ibá ebbe 424. Héndilla 24, noó de hotá ziín Rohingyaye kemor mazé maramari goríbo, tomaca goríbo hoiyé, ar army ókkole de asé, military ókkole, ar fulic fiyada ziín asé, iíne kemore nirafotta di raikké, sómoli raikké, en hoór, iín hodún, tuáñrar hotátte hotá iín hoódde yá. Íbare ducmon ókkole kini raikké senel íbare. Toi ítara honó imandari loi gorédde noó, iín to honó sorkari senel noó, diyan fucá hamaibálla kúille fucá hamar deri. Te iín tuáñrar hotá loi hoói faredde hotá iín. Toi ére Ustad Khaledor hot awaz buli hoiyóre ar zonor har awaz ekkán ítara diyóre awaz yíanoré fúnaiyé, mogor yían noó. Ítara Khaledor awaz uddá nosiné. Toh filhal yían en hoóiyoré diyé tará. Toh hoóidde híin nizor golotir zoriya íin lof fadde, tuáñra iínottí forhéz goró. Cuezar mazé bom fúitte, fua uggúa duk faiyé, nuksan háiye, kene moijjé buli en hoór Narinzara hóborottí hoódde. Mog bagi ókkole Cuezat mazé, Mondhur mazé, Busidongor mazé ziín militariye bom garaiyé híin Mog bagi ókkole tulí féler, átai átaiyóre, ehón tulér, musolmanoré bálai gorér en hoór. Rehi bad yían. Yar bade zaiyóre aró, dase, bálai gorédde yíanor fóti gota hailla foóru, yíantu duwá uggúa dhoóñr dhoóñr fáithiye, onora fúinno dóibo. Onorare Cék Burhán sábe ekkán hotá awaz diyé, awaz yíanor mazé onoráttu niyotoré mumikká gorí rakón sa. Te awaz keéngorí diyé dé, awaz yíanor mazé añáráttu moidanor mazé zendilla asé, héndilla borabor asé. Éçe honó hom noforé, éçe hom foribár honó giyó nái, zar zar zimmadari tete adai gorédde moidanor mazé. Toh zar zar zimmadari tete adai gorédde hoódde óile, toh añáráttu zaga híin beggún naitto óigiyoi manúic loiyóre. Añáráttu honó ar ki noór, honó kessú zorurot noór. Bol, Allar musaada lager, Allar modot lager. Ar de asé, añárar uggúa bicí hás manúic, dóra foijjé dé, Rohingya Thémura Boicómyo Ataulla Jonnoti sáb, zibá de asé, dóra foijjé. Toh, yíanor mazé añára ki perecan, ducmon ókkol añáráttu aró perecan. Ene? Toh, Amerikattú uggúa Israil, uggúa de asé Amerika táke dé, Rohingya Israiliri, ehón Bangladecót aiccé en hoór, aiccé dé, mani, íbar namor mazé mokoddima goríbo en hoór dé eriya uggúa Israil, Rohingya Israil. Israil mani hóraf koum, endilla eriya hóraf nosol, hóraf koum, uggúa Rohingya Israil uggúa eçé giya mazé aiccé en hoór. Ziín Rohingya Thémurare de asé, Rohingya koume support goré, itará de behétor mozid bála manúic. Support nogoré de itarare bálaye hoói faida nái, buraye hoói faida nái, bura hoilé gau zuaibó, bála hoilé guná óibo. Toi itará de asé ki gorér? Gau zu aiyér mokoddima goríbolla aiccé en hoitó sar. Toh mokoddima har uore goríbo? Bangladecór sorkar zibá asé, híbayé udda Allar rahámot, ítararé Allar rahámot gorók. Bangladecór modé akser issá ehón 75% din soler. Hé, te 25 percent soillíl de, ehón 75 percent din soler. Toi tará kessú nize baze bout kessú lagai faittó. Da giya zin moddimar sanction, diyan lagaiyé, in beci, in dase, manúic uggúa dórile, uggúa zodi rikcáwala, saikkáwala ye dóre, ítare tinnán sairgán moddima de. Tottí lemfo nai, lemfo nai mane tottí batti no accíl, tui forisabat goille de kart no accíl, tui dase ruksa nai, tottí laisen nai, en hoi ítar uddá tinnán sairgán moddima de. Toi ettirani moddima yanolla beci ulzul gora no foribo. Íba zodi suri ore aizar goi de óile basai betlai tuáñrattú musibot óibo de. Zaga yíanot maze óile ducmone maribo, Rohingya Israel ducmon asé de ine maribo, Rohingya ye maribo, fóñti asé de ine maribo, hoto lon no bad de, bout zonottú maitto mon. Lon no bad de. Te ehón te ekkán hefazotor maze asé, tuáñra yían buzó. Hátgane fusár asár loibo, fusár asár no loibo ki? Mone hoilé beci gorí loggói, toi zan basibó, dabai gorí faribó. Zan basibó, zetodin asé etodin. Tuáñra yíanottú faida uthai faribá. Te etolla dua goró, Allah gom goríbolla, gom táibolla. Dua endilla thaimot goró, ehón beci Lailatul Kodor soler. Lailatul Kodor inor maze tuáñra zendilla dua, Allattú zendilla gorí maga foré, hendilla gorí goró. Hendilla gorí goró, ziyánor maze niki tuáñrar motolob hásil ói zagói. Guná yó maf ówa foribó, nizor dua yó kobul ówa foribó. Héndilla gorí óre tuáñra keén goillé óibo de, yíanor uore tuáñra fikir goró. Ziyánor zoriya dase tuáñrar ebadot bettó no zafan Allar hañsé. Héndilla gorí óre goró. Toh Mog bout perecanit, mari no fare de hétolla. Mog bout perecanit, mari no fare de hétolla. Toh hóbor loiyóre duniya agagura zettót hóbor óigiyoi hísafe, ibáre Hácimor dol honó nelaiyé di no faribó. Hácimore dase ducmoni gorí, ódode ziíne dóijje, íine ódode aníyore eri diyóre guli mare fán gorí, Rosule bañdí ducmon ókkolore hodún thiañ diyóre foóñsai diyé. Tuáñra híino sáf no goró. Tuáñra manúic híinoré yó sáf gorí no goró. Barbar ekkán hotá hoó za de ki, thaime thaime. Afor mui. Keén hoó de? Afor mui en hoó. Afor mui hoó de íin ki sinó né? Faile afor lot no for, af de dag ói, afor mui uddá uñri ói ceththa gorí diya foribó. Tuáñra íinoré zuta banaiyóre muka gorí rakó. Ítara abbar tuáñrare war gorí fare fán. Tuáñra yían sáf gorí no felo. Kiyá Bormaye só, larái sairó dahottí banai raikké. Larái zettó sairó dahottí banai raikké de, banai raikké de, Min Aung Hlaing ottí senottú zagó no foró fán. Íin hone goijjé de, íin giyói de Nebóingo zobanor mazé yó héndilla gorí goijjíl de, larái sairó dahottí banai raikké, ducmon ókkole íntu marer, ítara íntu marer, ítara íntu marer, ítara yáde aró hom accíl, pelin loi maitto, mari tari no faittó, no maittó. Yáte direct beinna sóore uçí, pelin ekkán diyan uçí, dú, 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 sairó dahottí zaiyóre mari aiyé goi, azir noóile, gor golor goi, 1 gónta, 2 gónta mari, ar gor golor goi, maincé íinoré news banar. Maincé íinoré news banar. Mane, íin sairó dahottí banai raikké de larái nize baze. Te yá de asé tuáñra sairó dahottí ducmon fali raikké, ducmon íinoré furai no felo, ducmon furai fela foré. Afor mui, af daile goi, muire uddá uñri mari, uñri ore ceththa gorí diya foré. Mane, te tolla tuáñrattú cis íinoré follow gora foribó, íine tolla to hoi hoi aiyér ham no, nozor no do, ya nozor do. Ya nozor do, ham goríbolla kucíc goró. Éilla cis íinoré zodi tuáñra sára-hár gorí no felo de óile, muúmikká aró zogonno musibot aibar asé. Allah gom gorouk. Zeddúrot asé, eddúror mazé beggúnore Allah kamiyab gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.